Sa lansangan nagkalat mga dahong lagas at ang hangin umiiyak. Ide asawa kiti naglalako aki jay plaza. Dahil hampay lang nga natarimaan dahil Girl Scout. Nakita kami ta di jay. Wah, so te parkingan ti minibus idi. So di te nakita kami ta iso na ke kwa. Driver, konduktor iso na idi. Gaputahan me nga makaanay di. Kaya linagawan na met na ke dako pa yung makiasawa at kaya't ko kumami nga kakwa ni nanang miang yung nariga me ano waniti anak mo mangkita keng ka idi narigat ti panagbiag. Dua ti anak ko, yung lalaki di mo na, may kadua babae. So dahil di katulong nga di plaza, kaya dahil kakanakan mi. Nasorsorwa may idan ke isomit ten, di sumubla manin, naglakon. Tada ka siya idi ke 4th generation, 5th generation may di anak ko na. Kuang barbaring no, isontometi, mangpakwameti dagiti anak na. Dahil lakay ko, kaya awan, wala yung idi. Konduktor, driver la idi. Nga nariga ti panagbiag, nariga pa nga tricycle idi, 50 pesos. Nagriga ti agsapol ti trabaho idi. Bagtatan atan ada paglakwan mi. Ngem no nariga ti kwa, nariga latta. Ngem no nasya me latta ti paglakwan mi. Mado baybayadan mi. Edi awan ti baybayadan mi. Libre ka nga mapan agtugaw nga panaglako ti oras sino nga soli. Ngem no tatanhaanin ta iyong edan. Masapol nga mangala ka ti mayor's permit mo. Nariga mo ti mapangkalata agtugtugaw ta nagadomit ti kwa. Ora ti manang ko idi lalako kami may di. Mapa kami pa dumay dayo. Santa Catalina o bingak pa. Agsusod kami ti Dolang. Kayo, ada amin, Tarro, Bangkito. Da mapang kami. Santa Catalina, San Vicente, Kawayan, Bolag, Kadagay Paing. Ado tinadada kami Santo Domingo. Magmag na kami pa awan Logan. Aglogan kami nga mapan, magmag na kami itong agawi din, nawalogan hindi, narigat ti logan, kalesa may lain. Dahil lang ni nanang tinanang ko, iso te nakakuan me ni nanang ko, idi ubing da kanomet, dahil lang me, dahil nanang tinanang mi so te kuan, so na kano naglalako, tiyampon sa ti Kastila kadahapon idi. Na mentenar dami naglalako, bani po di nga natatta. So nga, dadinanang ko, inga na tinatay. So tinagkukuan namin dating panada. Dadinanang ko, kapota baketen. Dagit di anak ko, so may timang pasoso kanya dati gatas, kaya jay saget, dayam. Siya may timapanin, naglako, di plasan, kasi ano kuan. So nga ninanang ko, may makit kita, dagi jadwa nga anak ko. Kahit pangarap ko, kumanagita anak ko, makatorpos damit ko ma. Ngayon, nasapa dami nakiasawa. So nga, awan ti pangarap ko nga napintasin ni mano anak dan. So nga datao may latati tumultulong kanya dan. Kaya dahil anak ko, hindi kay mestra. Ngayon nga po ta, kasi may nasawaan di babae. Huwag di lalaki.
No, makariingat ti bigat, agoperak ti bagas, agiwa met ti kotsay, tamatis, kadalaso na para okoy. Tanto malaldawin, inaagatek to ya bagasen, mapaminto pagilingen. Dono malpaso ti pagilingen, aramida minto me day bongon na kada pagbagas na, jerepolyon. Hindi jerepolyo, mabali mo me laing nga, iwain, gisaren, gisar mo, pinuhan mo nga magisar, mabali me nga masadiwa jerepolyo. Malaksid no papaya, dabalatong na.